thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam ten nifa ni thar chungah kan hruai, a ṭhatnak muidawh a kan hmuhter. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si, ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfang cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngal, Bawipa cu kan tei ah a cang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si, ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngal, Bawipa cu kan lei ah a cang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si, ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si, ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si, ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Okay. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zingka mi cun a hmaan pan pawl nan si le. Ka zong caan pakhat hmasa bik te ah caan ṭha ka hmuh ve caah khan pakhatnak a lunglawmhnak hun langhter tak ka duh. Siamang nih khan kan hnulei zarh zarh chin kha si cang rua ka ti ma khan a rak ka chimh cang i zarh kan hnulei zarh ah khan na chim te lai ta khan a ka ti nain Sia Thawng kha a rak kir i Sia Thawng tu kha caan a pek ṭhan i tuzarh tu hi caan a rak ka pek ve ṭhan caah khan Siamang cung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka ngeih timi kha phundang chim ahcun caan a ka thiahtu caan a ka petu a hruaitu upa te cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan ngeih timi kha keimah pupak han cun langhter tak ka duh. Cun a rak i pummi vialte zong kan tam chin thluahmah caah khan lunglawmh awk um ngaingai rua tiah ka ruah. Nan theih bantukin tulio cu kan i pup kan i pupṭi kho lonak he kum cheu leng si cang rua tiah ka ruah. Cu chungah cun zumhtlak tein nan si nan caan nan ngeihmi chungah khan Pathian biakinn biakinn chungah a rak i pummi vialte nu le pa cung zongah khan keimah pumpak in kaa lawm tuk ve timi kha han langhter ta ka duh ve. Zei ruang ah dah pumhnak a biapit timi ka ka thawngṭha chung hlan te hon luh ta ka duhmi cu kannih he worship pawl he khi zingka zanlei tiang khi aa pummi kan si. Cu nih a ka langhter ngaimi cu kan i pup lo ah kan i pup lo nak hin biakinn kan rak i pup he zeitluk in dah a miak deuh timi khi tampi khi ka nunnak hi a ka cawnpiak te. I chun ni tlak ah khin biaknak kan um tikah khin khi thil ṭhalo kan ti lai cu thil ṭhalo kan tuahmi khi kan tuah lo lo nak in thil ṭha a hmaanmi lam chungah kan um si ah khin cun kan nunnak ah khin a him deuhnak khi tampi khi ka cawnpiak. Tahchunhnak ah vei khat te hna lawng hi pum selaw zingka tlaipi kan hoi tho hnga, tlaipi kan hoi i pum hai zarhpini khi kan caan kan hman ko hnga sihmanhsehlaw zingka zan lai tiang kan i pup tikah khin kan caan khi sullam ngai ten kan hmang kho. Van chim ka duhmi cu nan nih cio zong zingka te i pup si ko nain caan nan ngeihmi chungah khan caan nan tenh khomi khi Pathian Pathian nih an dawt hna i nan ca a sunglawi tuk timi khi in tawite nanmah cungah lawmhnak han chim pah in hon langhter ta ka duh. I ka thawngṭha chungah ka lut colh lai i ka thawngṭha chungah ka luh dingmi cu zelo Roman Rom a ngan 11 a hme 36 kar kha si lai. Ka Bible ka rel han ah thla tawite ka cam ta lai. Bawipa tu tu zingzing ka caan zong minung hi vialte na thawngṭha ngaih kho dingin caan ṭha na kan pek ṭhan i nangmah kan in thangṭhat ṭhan kho caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan sual kan parhnak kan ṭhat lonak na cungah zumhtlak kan si lonak he Bawipa a tampi hringhran ko sihmanhsehlaw kan sualnak kha zohpiak loin na Fapa Jesuh Khrih thawngin miding na kan cohlannak thawngin nangmah thangṭhat khotu ding na kan sitermi hi tuchun zongah na tlam na tlinter i hi nung hi vialte nangmah Bawipa bia kho ding kan rat ṭhan caan na cungah kan na lawm. Thawngṭha kan na hrawm lainak vialte nangmah nih kan telpi ṭhan. Na Thiang Thlarau kan nin sawm. Na Fapa Jesuh Khrih min lawmhnak he thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. E, tuchun ka chim hnga dingmi cu a biapi tuk rua tiah ka ruah. A ruang cu ka chim hnga dingmi a title a tlangtar cu minung kan nunnak hmuitinh hi zei khi dah a si timi khi chim ding ka rak i tim. Cucaah cun hi hmuitinh timi hi Khrihfa lawng zong nih kan kawlmi a si lo. Zum lotu kan si zongah, zumtu kan si zongah minung kan nunnak kan hmuitinh ti kan theih lo a si ahcun vawlei kan nun hi pokpalawng nun a si timi khi zum lotu kan si zongah khin cu nih cun a kan langhter khi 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 minung nih kan kan hmuhmi khi si. Cucaah cun siang kan kai si zongah hmuitinh kan ngeih a hau. Ma cun rian kan ṭuan si zongah hmuitinh kan ngeih a hau i zei kan tuah poah hmuitinh kan ngeih a hau. Cu hmuitinh cu kan theih lo a si ahcun kan nunnak hi kan tuahmi poah khi pokpalawng caan vaivuan sawsawh men in kan hman a si timi khi na hopoh nih nan theih dih ciomi si. Zum lotu kan si zongah cucu khi kan hngalh dih ciomi si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah tah silole zum lotu kan nunnak ah tah sermi thil vialte nih hin hmuitinh a ngei maw ngei lo timi khi tuzing tuzing zingka caan ah hin thawngṭha chim ding ka rak i timi si. E cucaah cun ka chim lai dingmi cu zei ruang ah dah hmuitinh ngeih hi a biapit, ma cun hmuitinh cu zei cu dah a si, ma cun cu hmuitinh cun aho nih dah an ngeih kho i ma cu hmuitinh cu zeitin dah kan langhter lai timi khi content phun khin pali pali in langhter khawh ka rak i zuam lai. E, Dr. Morris timi pa philosophy fimnak lai a thiam tak pa nih hin tette tette a khan. Zeitluk in dah a fim ti ahcun atu Mirang pawl cu an fim le fim lo tahchunnak an la ah khin an cauk zeizat khin dah an ṭial timi khin an tahchun tawn hna. Mah pa cu cauk 200 leng he a ṭial ti si, cauk uk 200 leng he. A fim a khi philosophy timi cu fimnak lei a duh takmi mifim a fim takmi pawl khi philosopher te khin an ti hna. Mah pa nih tette a khanmi cu anih cu university ah sianginn a kaimi si professor a si. A voikhat cu a thih lai hrawng a tar a tar hnu hrawng ah khin si rua a tar hnu hrawng khin a si. A student pawl nih Q&A ah bia an halmi cu kan siapa nang cu fimnak lei hin cauk zong tampi na ṭial cun a fim zong na fim tuk timi hi kan theih ko natein zei hi dah nunnak hmuitit hi a si timi hi nang kan chim kho hnga ma tiah questions an hal bia an hal i mah siapa nih cun aa ruak sek aa ruah sek i a timi cu ka nunnak hi caah mifim tuk ka si ko sianginn zong saupi ca ka chim cang ma cun cauk zong tampi ka ṭial ko nain hmuitinh hi zei setset dah a si timi khi amah le amah kha tampi khi bia aa hal. A lehmi hna cu a caan ka pe u law cu kan kan chim kho hna lo zarh hnih hrawng caan ka pe u law study ka va tuah lai ka va leh la lai cu zarh hnih hnu ah cun kan chimh te hna lai te khan a ti hna. E zarh hnih cu caan an pek e zarh hnih cu a va study a va kir ṭhan i a student pawl a timi hna cu a ka siangngakchia pawl ka thei ve bak lo hmuitinh timi hi ka tlamtling ko rua fimnak sang tuk ka hmu ko rua te ka ruah natein ka hmuitinh setset hi tu tiang te hi kaa fiang tuk ve lo te khin a ti hna i nan theih tik tu cun rak ka chim ve te te khin a ti hna. I cu nih a langhtermi cu mitluk a fim pa philosopher kan timi pa fimnak ai a sang tak ba nih cun a fimnak kha ka hmuitinh te a ti kho ve lo nak kha hon langhter ta ka duh. Cu pahnihnak tahchunhnak ka pek ṭhan lai ka pek ṭhan ka duhmi cu atu Rome timi atu Roman Empire timi chan ah khin kum sau bik khi Rome nih an rak an rak pen. Atu Rome pennak cu Greeks nih khin a rak uk tuk hna influence a rak tuah tuk hna khi annih cu atu fimnak khi an a biapi tuk an chiah ve. E Rome a si paoh cun fimnak a fimnak hi biapi bak hmasa bik khin a chiah pengmi khi an si. Anih cu Greek nih khan a rak influence rak tuah tik hna khin Greek bantuk khin fimnak hi usa a pe tukmi khi an si. Ati cauk a kan reltermi cauk siang zong kan cawntermi cu Marcus timi pa nih hin amah pa tette a khan ve dah han langhter ṭhan ta ka duhmi cu a hmet te hin a nu le pa nih anih cu sikan tein an cawnpiak discipline ngei bu tein an tuahpiak ka ka fapa he a ngan tikah mifim hrimhrim a si lai i fimnak kanmah amah chan chungah hin mifim pakhat aa chuah hrimhrim awk kan duh te an ti a hmet tein sikan ngei tein fimnak lawng te kha sianginn ah phundang chim cun home school phun te khin an chia i fimnak an cawnter. E, an cawnter bantukin fimnak cu a hmu ve taktak. E, natein a thih lai ah tette a khan ve a khan ve mi cu e, ka nunnak hmuitinh ka nunnak sullam hi fimnak a si rua ta ka rak ruahmi hi fimnak a si lo hlah maw timi hi ṭha tein confess a tuah. A timi cu a ti a timi cu ka nu le ka pa nih fimnak duh bu tein ka hmet tein an ka train mi cun keimah zong nih kaa zuam i fimnak e siang ṭhami ti paoh ka kai kho na tein ka donghnak ah ka fianmi cu ka nunnak he diriamnak ka hmu lo i ka nunnak hmuitinh he fimnak he a si lo timi he mah pa nih cun ṭha tein a nunnak ah khin confess timi khi a phuannak khi a tuah. E van langhter ka duhmi cu mah hna pahnih chungah langhter ka duhmi cu zumtu kan nunnak cu um rih seh minung kan nunnak ah hin fimnak thiamnak kan kawl sihmanhsehlaw kan hmuh taktak ko nain cucu kan hmuitinh taktak a si timi khi minung tampi nih khin an chim kho lonak khi tette an piah ruahnak khi hon langhter ta ka duh. Cu ve bantukin kannih cio hi tah zei hi dah na hmuitinh a si cu hmuitinh cu na fiang maw fiang lo timi khi challenge phun in question har kan duh hna. Kan ti ṭheo la minung tampi nih kan ruah ṭheomi cu kan hmuitinh cu fimnak a si timi kan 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 ruah ṭheo rua ka ruah minung tan nu le pan tampi nih kan cawnpiakmi cu fimnak i zuam ca i zuam ca naa zuam ah cun na si lai timi khi kan fale kan cawnpiak ṭheo tawn hna. Cu a fiang bikmi si cun minung tampi nih suingun chawva he kan i tin kan rum ahcun kan tlam a tling lai i kan rum ahcun vawlei ah hin kan hmuitit kan khen men lai ta khin kan ruah i sui le ngun ahcun kan kawl kan nunnak tiang hmat kan kan nunnak tiang hmat chungkhar tiang in phunphun ah rian kan ṭuan kho nak hnga ding ca kan kawl. Cun pathumnak ah kan chim ṭheo tawnmi ka hmuh ngaimi cu family he kan hmuitinh a si rua tiah kan ruah. Family ṭha kan ngeih a si ahcun kan nunnak ah kan i nuam lai i Pathian nih a kan ser hnawhchanmi silole nunnak kan ngei hnawhchanmi hi kan nunnak hi nuam tein kan hman lai tiah khin family chungkhar ah biapi mi a ruat tawnmi kan um. Kan kan hmuitinh si rua tiah khin kan ruah tawn. Cu i van langhter ka duhmi tu cu natein mah vialte kan i tinhmi cu a ṭha ko ee sihmanhsehlaw cu kan hmuitinh ti taktak a rak si lo timi hi Bible nih fiang tein a kan cawnpiaknak he kan hmuh kho rua tiah ka ruah. A kan cawnpiaknak he cucun kan hmuitinh zeitindah kan theih lai, zeitluk in dah zeitindah kan theih lai ti si ahcun hmuitinh kan theih khonak hnga ding caah cun hiti hin ka langhter. Inn satu pa nih inn a sak tikah khin a satu pa nih makha inn kha a hmuitinh a theih dih. Hi inn khaan chung si lai macu macu um lai macun mati mati cun a si lai macun mati matin um lai i coka innpi maleng khaan ti khin a theih dih. Cu ve bantukin sermi paoh he a hmuitinh zeidah a si ti kan theih khonak hnga ding caah cun Pathian a sertu kan kan kawl hau. A sertu pa nih makha a sermi kha a hmuitinh dawkaw a si timi a timi khi a sertu pa nih makha hmuitinh kan i chiah lo si ahkhan cun zeipaoh kan tuah si zongah zeipaoh kan co si zongah makha sertu pa nih a kan tinhpiakmi kha kan hmuitinh a si lo ahcun vawlei kan nunnak hi hmuitinh ngei lo pin a tlong sawh menmi khi kan sinak he cucu van van langhter tak kan duh hna. Cucaah cun zeitin dah kan hmuitinh kan theih khawh lai, zeitin dah kan nunnak i sullam cu kan fian khawh lai ti si ahcun Bible ah kan kir hau. Bible nih a fiang tein a kan cawnpiakmi cu kan hmuitinh cu a si. I ka Bible khan ka kir cang lai i Rom a ngan 11 a hme 36 a timi cu zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si. Amah ca an si dih. Pathian Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh tete. Isaiah a ngan 42 a hme pasih zong a ti thiamthiam keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si te. Zing Kolos a ngan pakhat 16 chungah kan hmuh laimi cu zeizong vialte hi amah thawngin ser an si, amah ca ser an si, amah sunparnak ca ser an si timi Kolos a ngan pakhat 16 chungah kan hmuh kho. Cucu pakhatnak ah ka bia ka van fun si ahcun Pathian nih hin zeizong vialte a ser tikah hmuitinh a ngeih. Cu a hmuitinh cu amah ca a si, amah sunparnak ding ca a si timi hi Bible nih fiang tein a kan cawnpiak. Cun nanmah cio question van hal kan duhmi hna cu nanmah cio zong bia hal kan duhmi hna cu na tuahmi paoh thil ṭha na tuah si zongah thil ṭha na tuah si zongah nuamhnak na tuah si zongah fimnak kan cawn si zongah chungkhar ṭha kan ser si zongah cu Pathian nih a kan tinhpiakmi hmuitinh Pathian sunparnak ding ca kan hman lo si ah kan cun chungkhar zeitluk ṭha kan derh si zongah zeitluk in fimnak kan cawn si zongah zeitluk in Pathian rian ah kan i pek ko tiang hmanh ah cu kan i pekmi rian cu kan end goal kan donghnak he hmuitinh i Pathian sunparnak ding ca timi kan ruah chih lo si ahcun kan tuahmi cu Pathian nih a kan tinhpiakmi pokpalawng a si timi khi Bible chungah fiang tein kan hmuh caah al awk a ṭha lo rua tiah ka ruah. Cucun nanmah cio van pakhatnak van cawnpiak kan van chimh kan duhmi hna cu kan tuahmi paoh hi Pathian sunparnak ca dawkaw a si timi kha van theihter tak kan duh hna. Cucaah cun Bible chung kan hmuh si zongah Genesis in Bethlehem tiang kan hmuhmi zong khi zeipaoh i a tuahmi vialte khi Pathian nih keimah ca keimah sunparnak ding ca keimah ca he dawkaw a si timi khi a chim peng. Cucaah cun Bible chungah fiang tein kan hmuhmi cu kannih zong sermi kan si caah kan nunnak i kan end goal kan nunnak i kan hmuitinh cu Pathian sunparnak a si timi hi pakhatnak ah hun theihter tak kan duh hna. Cucaah cun nanmah cio zong zei thil ṭha paoh kan tuah si zongah Bawipa sunparnak ding cah kan i tin maw tin lo timi kha van langhter ta ka duh. I sihmanhsehlaw minung nih hin sunparnak cu kan langhter kho maw langhter kho lo timi hi hon langhter tak pahnihnak ah ka duh. I Pathian hin zeizong vialte a ser tikah hin kan hmuhmi cu sermi paohpaoh hi sertu a ngei i cu ser ka chim cang bantukin sermi paoh hi sertu nih a hmuitinh tein a ngeih i cu sermi paoh nih hmuitinh te hin cu hmuitinh cu kan langhter. Cu hmuitinh cu Pathian amah sunparnak Pathian sunparnak a si caah cun cu sermi paoh nih Pathian sunparnak cu kan langhter. I sermi paoh ti tikah hin thingkung saram zei paoh ten hin Pathian sunparnak an langhter. A ruang cu Salm a ngan 19 a hme pakhat pali chungah kan hmuh laimi cu van nih khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak. Chun nih a hun changtu sinah khan a chim i zan zong nih a hun changtu zan sinah khan a nolh ve. Bia in siseh, holh in siseh an hmang lo. Aw thawng zong zeihmanh an thei lo. Aw thawng zong zeihmanh theih a um lo. Asinain an aw cu vawlei khuazakip ah a thang i bia cu van hram deng tiang a phan te. Salm a ngan 19 chung kan hmuh cu van nih khin Pathian khi sunparnak an pek khonak hnga ding caan bia le ka zong an hmang lo sihmanhsehlaw an sining in Pathian sunparnak an pekmi cu Pathian nih a ser hna ning tein Pathian sunparnak kha an langhter i Pathian kha sunparnak an pek i te Salm 19 nih a ti. Cun fing le tlang zong nih khin Pathian cu sunparnak an pek i te. Cun Isaiah a ngan 15 12 chungah kan hmuh laimi cu fing le tlang hna kha lunglawm in hla an sa i tete thingkung pawl kha lunglawmhnak in an lunglawmhnak in an au i tete Isaiah a ngan 43 a hme pakur chung a ti ṭhiamṭhiam ramlak saram hmanh nih khan an ka upat e tete. Cucaah cun pakhatnak pahnihnak van langhter ka duhmi cu sermi paoh Cun fing le tlang, saram, cun thingkung vialte nih hin Pathian sunparnak an rak langhter timi hi Baibal chungah fiang tein kan hmuh kho. Cucaah cun thingkung le saram pawl he van, van, van theihter tak kan duhmi hna cu rak nek awk an si lo. Annih cu Pathian nih a ser hna tikah hin anmah an sining tein Pathian sunparnak an rak pek timi kha an langhter tak ka duh. Macun pathumnak ah han langhter ta ka duh ve mi tu cu minung nih hin tah Pathian sunparnak he kan rak pe maw timi han langhter ta ka duh. Biathlam a ngan 12 a hme pakhat le 18 chung kan hmuh lai mi cu vancung ah raldohnak nganpi pakhat umnak kha kan hmuh lai. Cucu Satan le a phari nih Pathian an rak dohnak i Pathian sunparnak an rak duh lo i Pathian kha a duh nawl ngaih lonak in Pathian ral Pathian le a vanmi pawl han rak i dohnak kha kan hmuh kho. Cu nih a langhtermi cu Satan nih Pathian sunparnak kha duh lo Pathian kha against a tuah khi zei ti a doh caah khan Pathian nih Satan cu a sunparnak kha pe duh ti loin Pathian nih a hlawtmi khan cang. Genesis a ngan pathum pakhat chungah kan hmuh rih laimi cu Adam le Eve minung nih Pathian nawl kan ngeih lo caah Pathian nih a rak kan ṭhawlnak kha kan hmuh ṭhan lai. Cacun phundang van chim si ahcun Satan nih Pathian a doh tik silole Evi le Adam minung nih Pathian kan doh tikah hin Pathian sunparnak kha kan doh a si i Pathian nawl kan ngeih lo si caah sualnak chungah kan tluknak kha a si. I van langhter phundang in chim ahcun cu Pathian kan dohmi cu Pathian sun Pathian nih thlarau lei na thi tiah kan ti caah Pathian sunparnak kha a langhter kho ti lomi kan si timi khi phundang lei in cun cucu a langhter duhmi cu a si. Cacun Rom a ngan pathum 23 chung ah nan hmuh laimi cu zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio hi Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko e tete. Cacun minung hi thlarau lei in kan thih tikah hin minung hi phundang in chim cun minung hi Pathian he kan i pehtlaih lo tikah thlarau lei in kan thih tikah hin Pathian sunparnak hi a lang kho ti lomi Pathian sunparnak a lang kho ti lomi kan sinak kha cu nih cun a langhtermi cu si. Phundang in chim ahcun a hrin ṭhan lomi paoh zum a hrin ṭhan lomi paoh minung paoh he Pathian sunparnak a baumi Pathian sunparnak a pe kho ti lomi fak nawn te van chim si ahcun Pathian a bia ko nain Pathian nih a cohlang ti lomi kan sinak khi cu nih cun a langhter. Cun hrin ṭhan hi zeitluk in a rak biapit timi khi minung tampi nih a thawngṭha chim tampi nih an aupi tawnmi khi ruang khan a rak si. E, cun Pathian sunparnak timi cu minung Pathian a kan ser hnawhchanmi kha Pathian nih chiat a serh cang i zungzal thihnak chungah tla ding in chiat a serh cangmi kha cu sunparnak cu pakhat a langh kho ti lomi kan sinak kha a si caah cucaah minung he sualnak chungah a tlumi kan si caah cu sualnak chung a tlumi paoh nih hin Pathian nih a rak kan tinhpiakmi cu hmuitinh cu a phan kho ti lomi a pe kho ti lomi kan si caah minung cu Pathian sunparnak a rak i ṭhenmi kan si. Minung minung le minung lawng si lo minung le Satan le a party ti cu Pathian sunparnak kha a rak pe kho ti lomi kan sinak kha kan hmuh kho. I cucaah cun i voikhat cu hi te phun khan phun ten hun ta ka duhmi cu kan siang na khan rian kan rak ṭuan i I think patuan ko rua ka te patuan te patuan ko rua te ka ka philh cang rua a kan timi rian kan ṭuan bak khan bia kan ruahmi cu minung zei hi dah sermi zei hi dah sermi vialte lak khin zei khi dah a sual bik kan si hnga ta khin bia khi kan hoi ruah kan ruah a ka timi cu a ka timi ka philh kho lo ngaimi cu ka dua a sermi paoh hi ka ruat tawn in minung he a sual bik kan si ko lai ah khi minung he khi phundang in chim ah khan cun zeitluk in dah kan ṭhat lo zia kanmah te lawng kan umnak si zong midang he kan umnak si zong ah khin sermi paoh nih hin minung he zeitluk in dah kan sualnak he kei cu minung he kan si men ko lai ta khin a ka ti i ka lung ka tling sasai lo na te khan okay ta ka hoi ti ko na ten a rak hmaan mi cu minung ka bia ka van kir ṭhan sia khan cun sermi paoh nih hin sermi thil paoh nih hin minung dah ti lo cu minung ban minung tluk in a sualmi an rak um lo nak kha cu nih cu han langhter ta ka duh. Cu ve bantukin minung he zeitluk in dah a sualmi kan si Pathian he aa catmi kan sinak ah han langhter ta ka duh. Sihmanhsehlaw thawngṭha ummi cu pakhat a si. Kutkhatnak Korin a ngan panga hlei sarih chungah timi cu Khrih he kan i pehtlaihnak kan kan i pehtlaih tikah cun mithar kan si tete. Rom a ngan panga a hme 18 a hme panga chung kan hmuh laimi cu zeihmanh a tuah kho lo liomi kan si ko lio khan Khrih cu kan caah a thi tete. Macun Johan a ngan pakhat a hme pathum pakhat a timi cu Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha zohhmanh u, a kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti a si i Pathian fa ti lawng hmanh si lo a si in kan si hrimhrim e te. John a ngan pakhat a hme 12 chung a ti rihmi cu asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zup i Pathian fa cannak nawl kha a pek hna te. Galati a ngan pathum paruk zong Jesuh Khrih pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si te te. Cucu thawngṭha cu si. Cucaah cun ka, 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 ka bia ka kir ṭhan sia cun minung cu Pathian sunparnak a pe kho ti lomi kan si nain a Fapa Jesuh Khrih thawngin Pa nih a kan tlanh ṭhannak, Pa nih a ka rawk kan ser hnawh chanmi a hmuitinh Pathian sunparnak a langhter ṭhan khonak ding cu amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a sinak hi ka hmun fiang tein kan hmuh kho. I ka bia ka van kir sia cun cun zumtu kan si a rak herhnak le cu Jesuh Khrih kan cohlan a herhnak cu cucu hika hmun ah hin fiang tein a van lang a van langhternak kha van hmuh kho kan van hmuh kho. Cun nanmah cio biahalnak rhetorical question mirang cu an ti nanmah cio pumpak in bia i hal kan duhmi hna cu biakinn kan i pup si zongah Pathian hla kan sak si zongah khan Pathian sunparnak kan pe maw pe lo timi cu zei nih dah a khiah ti cun ka hrin ṭhan maw hrin ṭhan lo timi nih khan a khiak lai. Cun na hrin ṭhan lo kan hrin ṭhan lo a Pathian dawtnak kan van theih taktak lo a si ah khan cun zeitluk in biakinn kan i pek ko si zongah zeitluk in Pathian nunnak missionary tiang zong kan va kal ko tiang hmanh ah khan Pathian sunparnak Khrih he kan cohlan lo a si ahcun Pa nih a kan timhpiakmi Pathian sunparnak kan langhter kho lo timi kha van langhter ka duh ṭhan. Cucaah cun ka bia point pathumnak ah van lak van lak ka duhmi cu nanmah cio zong thawngṭha thawngṭha bantukin van thanh kan duhmi hna cu Jesuh Khrih thawngṭha he co he cohlan he a biapi bik dawkaw si hi timi hi van langhter ka duh. Cu lawng hmanh si loin amah Khrih thawng lawnglawng in kan nunnak hmu ti ti kan theih khawh dawkaw timi hi pathumnak ah khan van langhter ta ka duhmi cu si. E cucaah cun E, ka, ka, ka bia lei khan ka, ka van ka van zalo ka topic lei khan ka van kal ṭhan a si si ahcun cucaah cun zei cu dah sunparnak timi cu zei cu dah a si timi khan tawite hon hrilhfiah ta ka duh. Sunparnak timi cu ahohmanh nih an hrilhfiah kho cio lo. Hrilhfiah kho phun zong si lo in te. Cun Pathian sunparnak ah sunparnak theih na duh si cun Pathian sining na theih hau ti si. Cucaah cun Pathian sining Pathian cu amah a being a sining hrimhrim kha a sunparnak si cang caah khan Pathian sunparnak timi hi zeimawzat ti cun a tlawm te cun theih khawh a si lai nain a dilang theih khawh a si lo timi khi Bible thiamsang pawl nih khin ti khin an an ti. Cucaah cun sunparnak timi cu phundang in chim ahcun hrilhfiah khi si loin an langhter duhmi cu a lianngannak Pathian a lianngannak khi pakhat pakhat in a sawh duh ti si. Cun Pathian cu upat tlak Pathian a sinak zong khi a sawh duh ti si. Cun Pathian cu khuaruahhar Pathian a sinak zong khi zong nih khin sunparnak nih khin a sawh duh hnawh chanmi khi si. Cun Pathian cu ceunak Pathian a si timi zong nih khin a sawh duh hnawh ṭhiamṭhiam. A ruang cu John chung kan hmuhmi cu Pathian chungah cun muinak um lo i Pathian cu ceunak a si timi khi cucu Pathian sunparnak cu phundang in kan langhter khawhmi khi si. Cun sunparnak sunparnak kan ti len komi khi zei cu dah a rak si ti si ahcun kan nunnak in Pathian sining Pathian sining kan nunnak i Pathian dawtnak Pathian sining kan langhter tik caan paoh ah khin Pathian sunparnak e cucu kan langhtermi khi a si ko. Cun tahchunhnak ah Pathian nih attribute pawl, Pathian nih a sining pawl mikhi kan theih deuh i cu kan theihmi cu kan nunnak ah kan i nunpi tikah khan cucu Pathian sunparnak kan langhtermi khi a si ko. Cun Pathian cu zeitindah kan theih kho Pathian cu a sining hi kan theih dih hau. Pathian cu dawtnak Pathian te hna, Pathian cu a thianghlimmi Pathian a sining te hna, cun Pathian cu thinhung hmangmi Pathian te hna a sinak, cun Pathian cu lung a saumi Pathian cu zaangfah a thiammi Pathian a sinak a attribute vialte khi kan theih, kan hngalh, kan i nunpi tikah cun cucu kan nunnak ah cun sunparnak a lang khomi cu kan si. Cun kuatkhatnak Corinth a ngan pahra a hme 30 31 chung kan hmuh laimi cu zeipaoh nan tu ah nan ei nan din tiangah siseh Bawipa sunparnak ca si ko seh a timi khi Pathian sunparnak ca kan timi khi kan ei zong ah siseh bia kan chim zong ah siseh kan i kan zau tiang hmanh ah khin Pathian sunparnak lawng te rak simi khi kan rak pek khawhnak khi cu si. Cucaah hi ka sunparnak timi van lak hrilhfiah van duhmi cu kan nunnak ah Pathian a sining kha magnify kan langhter i khi Pathian a sining kha kan nunnak in kan langhter tikah khan cucu kan nunnak ah Pathian sunparnak a langmi kha si. Cucaah zeiti cun dah Pathian sunparnak zei cu dah Pathian sunparnak a si ti si cun Pathian nih a sining vialte kha sunparnak cu a si i cu sunparnak cu kan nunnak ah kan nunnak chungah a langh tikah cu sunparnak cu Pathian nih khan cu sunparnak cu kan nunnak khin Pathian Cu kha kan langhter timi kha palinak van langhter ka duh. Cun panganak a donghnak lai ah van zeitin cun dah Pathian sunparnak cu kan langhter lai timi hi panga ten van langhter ka duh. Cucaah cun Pathian sunparnak hi hau zeitin dah minung a hrin ṭhan cangmi pawl zumtu pawl nih zeitin dah kan langhter lai ti si ahcun pakhatnak ah Pathian kan theih hau. Kan theih ti tikah Jesuh Khrih zumh lawng kha si loin Pathian kan theihnak kha kaupi in kan theih deuh hau. Peter a ngan pahnih a hme pahnih kuanhnihnak Peter a ngan pahnih a hme 18 chung nan hmuh laimi cu kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh tete. Cun zumtu kan si tikah hin khamhnak kan theih hi Pathian dawtnak kan theih dih tinak si lo. Cun Pathian sining kan theih dih tinak si lo. Sihmanhsehlaw khamhnak kan co hnu ah hin Pathian dawtnak hi kan theih chin thluahmah, Pathian kha kan hngalh chin thluahmah dingmi khi cucu Bible nih a kan duhpiakmi khi si. Efesa a ngan pahnih a hme pahra chung nan hmuh laimi cu thil ṭha tuahnak ding ca khan ṭhang u tete. Cun kuat hnihnak Korin chung a ti ṭhanmi cu amah Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang khan ṭhang u te khan a kan ti. Cucun pakhatnak ah zeiticun dah Pathian sunparnak kan langhter lai ti si ahcun amah Pathian sining kha kan theih deuhdeuh paoh, kan nunnak ah kan hngalh deuhdeuh paoh ah khan cu kan hngalhnak nih cun kan nunnak kha rian a ṭuan lai i cucu Pathian sunparnak cu kan langhter khonak hnga ding kha si. Cucaah cun zumtu kan si zong ah hin Pathian sunparnak kan langhter kho, Pathian sining kan langhter khonak i pakhatnak a herhmi cu amah Pathian hngalh khi si. Amah Pathian kha thuk deuh in kan hngalh hau, kau deuh in kan hngalh hau timi kha cucu kuat hnihnak Peter chungah a kan cawnpiakmi kha si timi kha theih ka duh. I ka bia ka van peh tak si cun a biakhe phun van lak tak ka duh si cun nu le pa van mawhchiat kan duhmi hna si lo le mi nu le pa lawng si loin zumtu pawl van mawhchiat ka duh kan duh van mawhchiat tak phun hin van chim tak ka duh cu keimah pumpak lila zong si ko. Khamhnak thawngṭha theih i khi khamhnak thawngṭha theih i cun phundang sawn Pathian bia zong khi study a herh ti lo phunphai in cun Pathian sining hna cawn a herh ti lo phunphai in ummi lo khi caan tampi cu a lomi khi kan lo ngaiter kan lo ngaiter tawn. Phundang in chim ahcun khamhnak thawngṭha thei khi a za tiang lawng in a ruatmi zumtu kan si sual laimi khi a rak pam a rak pei tuk timi khi phun phundang in cun vun chim ta ka duh. Cucaah cun khamhnak thawngṭha kan theih hnu ah hin Pathian sining in hngalh cawk lo dawkaw a si. Pathian sining he fian cawk lo dawkaw a si timi he Pathian sining a langhtermi cu cu kan nunnak ah ṭhang in hngalh chin thluahmah kha zumtu nih i zuam hna usih timi kha hon sawm ta kan duh hna. Cucun cu kan hngalh deuh paoh ahcun ka biak van kir si ahcun Pathian nih a kan tinhnawh chanmi Pathian sunparnak kha kan langhter khomi a si timi kha pakhatnak hon langhter ka duh. Macun zeiticun dah Pathian sunparnak cu kan langhter ṭhan lai timi pahnihnak langhter ka duhmi cu kan thinlung dihlak in Pathian dawt Pathian kan dawt ah khan Pathian sunparnak kha kan langhter. I Mirang holh cun loving God with all your heart te khan an ti. Deuteronomy a ngan paruk panga chung nan hmuh laimi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai te te. Cucu Pathian nih Judah miphun pawl nawlbia ngan a rak pekmi hna kha si nan theih cia. A ngan cun amah thai a ngan 22 a hme 32 pasarih chung kan hmuh ṭhan laimi cu Jesuh nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti ṭhiamṭhiam. Cucu the great commandments te khin an ti. Cun zumtu hna i kan pahnihnak lakter ka duhmi cu zumtu hna i kan nunnak sunparnak kan langhter ṭhan khonak hnga ding cun Pathian kan dawtnak khin Pathian sunparnak a langhter. Cun Pathian cu na dawt le dawt lo cun nangmah tein i hal ko hmanh. Pathian na dawt cun na dawt le dawt lomi cu zeitindah na langhter tawn ti si ahcun khi kan dawtmi hna cu zeitindah minung sinak a fiang komi cu an pawng ah um deuh kan duh, anmah he pehtlaihnak kan ngeih deuh, anmah he i chawnhbiak, anmah he umṭi kha a duh minung kan sining hrimhrim in kan dawtmi hna he umṭimi kan dawtmi hna nih umṭi kan duhmi hna khi zei ruang ah dah si ti cun kan dawt hna ruang khin a si timi khi minung sining hrimhrim in a fiangmi ka si. Cucaah cun hi ka pahnihnak langhter ka duhmi cu Pathian nih kan nunnak dihlak in kan dawt le dawt lo cu nanmah pumpak tein hal law zeitluk in dah Pathian he pehtlaihnak na ngeih, zeitluk in dah Pathian he na nunnak hi caan na hman i zeitluk in dah na tuahmi vialte hi Pathian Pathian he kalṭi na tuah timi hi pumpak cio in cun nanmah cio khan rak i hal law. Cucaah cun pahnihnak i Pathian sunparnak kan langhter ṭhan kho na ding caah cun Pathian hi kan nunnak dihlak in Pathian ah surrender aa tuahmi zumtu kan si. Pathian kan dawtnak nih khan Pathian sunparnak kha pahnihnak khan a langhtermi kha si. Cun pathumnak, cucu Pathian kan dawt kan ti si ahcun cu nih a van zulh vulh awk a ṭha lomi cu Johan a ngan 14 a hmi 15 kha si. Na ka dawt ahcun ka nawlbia kha na zulh hna lai te. Lamkaltu a ngan 5 29 minung nakin Pathian nawl kan ngaih deuh awk a si te. Van langhter ka duhmi cu Pathian nawl ngaihnak obedient nun kan ngeih tikah hin Pathian sunparnak kha kan langhter tawn. Pathian sunparnak kha kan langhter tawn i Pathian sunparnak kha kau deuh pin kan kan langhter tawn. Cun Pathian nih a kan fialmi hi zei set pawl hi dah an si timi kan theih hau. Pathian nawl ngaih cu zei cu dah a si timi pawl zong kan fian hau i Pathian nih ka nawl ka ngai ka ti tikah hin cem chung a timi cu kan ca hin a harmi a si lo e tete. Cucaah cun Pathian nawl kan ngaih tikah hin kan nunnak ah hin Bawipa sunparnak he kau deuh in kan langhter khawh timi kha van van chim van langhter ka duh. Cun palinak ah langhter ka duhmi cu minung hawi kan i dawtnak nih hin Pathian Pathian sunparnak kha kan langhter ṭhiamṭhiam. I a cung ah khonriar bantukin Johan a ngan pakhat kutkhatnak Johan a ngan 3 23 Khrih nih nawl a kan pek bantukin pakhat le pakhat i dawt hi a si. Pakhat le pakhat i daw. Johan a ngan 13 a hme 35 pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi a ka zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai te. Cun lamkaltu a ngan 2 44 47 chung nan rel si ahcun lamkaltu pawl an nunzia pawl kha nan hmuh hna lai. Zeitluk in dah an rak i dawt. An ngeihmi tiang kha an rak i zual hna i an rak zual hna i an ngeihmi tiang kha rak i hrawmmi nun kha cu nih cun a kan cawnpiak mi a si. Cun cu lamkaltu hna nun cu zumlotu pawl nih an hmuh tik hna ah khan cu lamkaltu hna nun cun Jesuh Khrih thawngṭha kha an cohlannak kha kan hmuh lai. I palinak a langhter ka duhmi cu Pathian nih commandment, the great commandment, nawlbia ngan a kan piakmi cu amah Pathian dawt si. Mi cun a van changtu a kutkhatnak Johan chungah timi cu nangmah naa dawt bantuk na innpa na dawt kha pahnihnak a van changtu kha si. Cu palinak langhter ka duhmi cu kan nunnak ah kan zumtu hawi kan dawt tik hna le kan nunnak ah kan minung hawi hna ca dawtnak thinlung kan ngeih tikah Bawipa nih sunparnak nganpi kan nunnak khan a langhter tawn timi kha palinak khan van langhter ka duh. Nanmah application nanmah te nih lak law kei hi ko nu ka minu hawi nu ka hawipa hi ka daw hna maw, ka dawt tik hna hin tah zei hi dah ka feel si lo, ka dawt tik lo hna hin tah Pathian sunparnak he a lang tawn maw lang tawn lo timi ka cu nanmah cio te nanmah nan sining cu nan i theih caah khan nanmah cio te nih khan apply cu rak i lak ko timi kha hun lak tak ka duh. Cu a donghnak bik ah langhter ka duhmi cu Pathian sunparnak kan langhter, zeitindah kan langhter lai ti a donghnak langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih thawngṭha, Pathian Jesuh nih a kan fialmi rian, vawleicung khuazakip ah va kal law ka thawngṭha va chim law ka zultu vialte kha va ser hna u tiah nawlbia ngan a kan pekmi nawlbia ngan si loin the Great Commission, rian lian ngan kan ti lai cu Lai holh cun makha a kan pekmi kan tuan tikah hin Pathian sunparnak kha a donghnak panga lak lakter ka duhmi cu makha kha si. Cun thawngṭha kan chim tikah hin, thawngṭha kan aupi tikah hin Pathian nih sunparnak a kan langhter tawn timi kha kan hmuh kho. I cucaah cun the grace zei donghnak ah kan nih cio hi tah, kan Khrihfabu hi tah thawngṭha a chimmi kan si maw si lo timi cu kanmah cio nih kan theih lai. Cucaah cun thawngṭha kan chim tik, Pathian ka zum lotu hna kha zumtu kan hun canter tik hna, zum lotu kan hna kha thawngṭha kan chim tik hna zumtu an hun can tik khan Pathian sunparnak kha langh tawnmi kha si caah khan panga langhter ka duhmi cu kan nunnak ah thawngṭha a chimmi kan si ahcun, kan Khrihfabu thawngṭha a chimmi kan si ahcun, pumpak kan nunnak ah, kan chungkhar ah thawngṭha a chimmi aupimi chungkhar Khrihfabu kan si ahcun Pathian nih hin sunparnak nganpi kan Khrihfabu hin a hman lai, a langhter lai timi kha panganak khan van langhter ta ka duh. E pakhat te tawi tein nanmah zeiticun dah thawngṭha cu kan chim khawh ve timi cu kanmah i thawh duak zau in rammui ah va kal khi si loin thawngṭha kan chim khonak pakhatnak i kan tuah hopaoh nih kan tuah khomi cu kan nunnak ah, nifatin kan nunnak ah thla kan camnak hin thawngṭha chim khomi fanu fapa kan si. I tahchunnak example tawite van pek ta kan duhmi hna cu donghnak ah voikhat cu missionary George Muller timi pa hai um. Ani cu British a si. Amah nih tette a khanmi chungin ka hmuhmi si. Amah nih a timi cu voikhat cu mission ka inn pa he zum lo tu a si tete, zum lo tu a si. Mah tikah khan thawngṭha he ka chimh tawn te, thawngṭha he ka chimh tawn ne, a ngai duh bak lo te. Na thawngṭha he ka au zong ka chim zong ka chim hlah, ma cun ka inn zong ah ra hlah, na biakmi hrimhrim he ka nunnak ne ka inn chungah hin rak luhpi hlah law ka chim hlah tiah khan voikhat cu a khi duh lo hrimhrim ah khan mah pa cu a rak ti. Amah nih tette a khanmi cu mah pa cu ka inn pa le a si fawn, cun cu thawngṭha chim lo le ka sia herh tuk ke, Amah ka chim kho lo i cun ka ihnak khaan chung tu in kum 40 leng thla ka cam piak te. Cu ma cu ka innpa pa cu kum 40 leng thla ka cam piak i ka thih lai ah ka thih lai ah ka thih lai te amah nih cun sizung chungah ka um te sizung chung ka um i mah sizung chung ka um ahcun amah pa nih cun a rak ka len te a rak ka len i a tette ka sinah a khan mi cu George ka sinah voikhat te Jesuh thawngtha na rak chim i ka rak in dohmi mah i thawngtha kha ka nunnak ah hin cohlan ka duh ko zeitindah ka cohlan lai timi hi ka tette a khan i tette tette a khan i cu cun ma cu thawngtha cu Jesuh Khrih thawngtha cu ka chimhmi cun thlarau nih rian a ṭuan i mah pa cu ka inn papa cu ka thih lai te a piang thar i tette cun a langhtermi cu zumtu papaoh he kan kan dihlak in i thawh duak zau in oversea timi rili rammuai ah kal in thawngtha chim ding he Pathian nih hin a thim lomi zong kan si kho men. Sihmanhsehlaw kan tuah cio khomi cu kan innnak hmun kan umnak kip cio in mitthli he zum lotu zum zum lotu hna cah thla a cam khomi kan sinak kha mah pa nih cun a langhter. Kum 40 leng thla a cam piak hnu lawngah pakhat nu inn papa cu a hrin ṭhannak kha a hmuh. Cu ve bantukin nanmah cio zong thazaang van pek ta kan duhmi hna cu kan nunnak he Pathian he sunparnak nganpi langhter seh, Pathian nih hin kau pin hmang ve seh ti kan duh si ahcun kan nunnak ah a hmai ah thlacam nun a ngeimi zumtu kan si a herhnak kha pakhatnak hika hmun ah hin thawngṭha chimnak khan tawite van thazaang van pek ta kan duh hna. Cucaah kan Khrihfabu zong van challenge phun in kan duh mi hna cu zeitluk in dah mission kan thlahnak hin thla kan cam piak hna, zeitluk in dah zum lotu hna ca hin thla kan cam timi hi nanmah cio nih nan theih lai. I chungkhar thlacamnak nan ngeih cio zongah salai cu pumpak nan ngeih cio zongah khin nan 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 cam cio nan cam maw cam lo cu ka thei lo nain kan cam men lai lo tiah ka ruahmi cu tam tampi a cam zong cu nan um men lai na tam deuh nih kan cam lai lo tiah ka ruahmi cu zum lotu hna ca Khrih dawtnak thawngṭha an theih ve kho nak hnga ding ca timi cam lomi kan tampi kho men. Sihmanhsehlaw thla kan camnak he Pathian a theih si ahcun pakhat hnu pakhat hma ca khan thawngṭha theih khawhnak lam a si ca hopaoh thla kan camnak hin kan Khrihfabu he mission rian zong ṭuan i thok ve hna usih timi kha keimah pumpak tein van sawm tak thazaang van pek kan duh hna. I cucaah cun ka bia ka van fun si ahcun zu zeitin cun dah Pathian sunparnak kan langhter lai ti si ahcun Pathian kan theih hau, Pathian kan dawt a hau, Pathian nawl ngaimi kan si hau, cun kan innpa kha kan dawt hna, kan dawt kanmah kan i dawt bantuk kan dawt hna i cun Pathian thawngṭha kan aupi tikah Bawipa sunparnak kha kan nunnak ah kaupi in a lang tawn timi kha hika hmun ah hin donghnak van langhter ka duh. I ka biak van fun i conclusion van tuah ka duh si ahcun minung kan nunnak hmuitinh cu zei cu dah a si ti si ahcun minung kan nunnak hmuitinh cu kanmah nih kan i ruahmi zong si lo, kanmah nih kan i tinhmi zong kan si loin a kan sertu pa nih a kan tinhpiakmi kha kan hmuitinh kha a si. Cu hmuitinh cu amah nih a sunparnak ding caah a kan sermi, amah lianngannak ding caah a kan sermi kan si caah cu Pathian sunparnak cu kan hmuitinh ah kan i chiah cun cu hmuitinh cu a khengmi minung kan si timi kha si. Cun zumtu cu Pathian nawl ngai lomi kan si caah Pathian sunparnak a pe kho ti lomi kan si. Sihmanhsehlaw a Fapa Jesuh Khrih thawng hin cu sunparnak cu a pe ṭhan khomi kan si caah cucu Pathian sunparnak cu a pe ṭhan khomi kan si. Cucun zeiti cun dah sunparnak cu kan pek kan pek khawh ti ahcun Pathian kan theihnak le Pathian kan dawtnak le Pathian nawl kan ngaihnak le kan innpa kan dawn tik le Khrih thawngṭha kan aupi tikah hin Pathian sunparnak he kaupi in Pathian hin kan nunnak he a langhter tawn timi kha tuzing zingka caan ah sa toi nawn te sau nawn te nan sinah thawngṭha rak i hrawm kan duh hna i nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan cungah tampi ka lawm.